Nilip MAC Constituency keparlo Koilamati ahavar Rongmirdan arat atum setame kethek kenangsot pu Karbiang long autonomous council hinpen matha ponsi school pipajir ponlo Bonta thanbang enut kepi chot ajok kacharli osomar aphan kethan penang akasiksak nang dokoklo Bangso Pung Adong LP School along thanbang enut akisung pen kachepajok vegji aphan pura Headmaster Rajen Kro hinpen kachoningri padopon Koilamati ahavar Rongmirdan arong kedo Pung Adong LP School ke kedamtang surihini rapli aningkansi radaphan Karbiang long autonomous council hinpen kimrang ponsi pathir ponlo Piningano bangke ningkaning kora ke thom an arta nang pleng tanglo kedamtang aningkan ana bangke ke kacharli aphai setame batpon bomlo lapen nonta nang batbom atumta doolo Bonta thanbang enut joine ahut pen Kupine office asai nang ke hangpen kachetong dunang kok titik ajok school setame ing hapunang kokpu osomar tuma phana bangke thanbang avide titiklo pinai ba konane block wise training kono aku la cluster level pine meeting kono training kono la heta do koketi matidi la so pose hala double teacher tumpenke nilika sapo pine kesik sakun do koketi ha so tung school konane double teacher ta ako bang thom ke do din putea so tung ke regular pine class padukok ta tani li phanson som ke innovate po meeting se cheten to ma class se chedam pu ma pu bang asa ko kasik sak dukok nang li phan khala bial o sai pe ningan pipe bu la bang mutena pipe a hogala la sinili to ma school along ke charli ke do ano somar to ma phan ma thapen Karbiang autonomous council ke chari jesamet education em richard tok be hin pen thanbang mate assistant teacher nang ke toy vegji phansi headmaster Rajen Kropen kachoningri padopon Koilamati pen Samson inti Karbiang long line